we have total geographical boundary 10,434 square kilometer in west east pen Pangrom Pet. Sita la songbong nili doma beman nili ta daud. Ahot pen ke block 1 block 2 ta nili tumanang pet chat. Ahot pen ke ako me Nagaland border ta interstate border la putan nang pet chat. Ahot pen lente ako hola doramla consensi lo. Hodak block 1 la Dolbaguri consensi ta hopun nogang pon chat. Lagi inter district border lah hai. Laso nili munthi lo yaro tumban hukum pilo Karbilo autonomous council land revenue pan hukum pilo em hola sogi em non da em lang omor sing disokai pan alang pi arpu pc laben kapechara dunji pan dorsing roha kai pan non mla lo lang do arpu pc pasarve lo ningkan hini pi pasarve det pen api la tumban report hang lo mondor sk tumban ini tumat along leke jumje 10,000 adim 10,434 square kilometer la tum nangi piat tenge 11,000 plus do ko kijung gali 11,000 plus ke do tu ta hala tuma gute na report yaro tuma report de lake mondol tum sk tuma report gute teng pen ethe lapua bang ke meghalaya block 1 block 2 ke natural boundary do langroi do la sura bang ke apen itum notified boundary da do la so teng ben alang tum ban ka survey teng ben ke lan sin ha than